ХӀинца вай вистхилуьйтур ву. ХӀо мет хӀара тӀе йоуьйтур ю вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Делан къинхетам хила шуна. Делан маршалла хила шуна. Схьабаьхкина Дела реза хила шуна, малхбалехьа, малхбузехьа, массо а тайпаш вай ма тахана, ялхой, бийторой, хой аьлла хьалера, делахь а хӀокху вай дийцаре схьабаьхкинчу нахана массарна а Дела реза хила. Оцу лаьтташ волчу къонахчо ма-дийццара ду, тӀаккха цо ца дийцинчунна тӀе, аса дехийна доцуш, ас олу, дуьхьал хилча вет хир ю те, со ихьа лаьа суна. Ихьа лаьа. ХӀара тайпанаш хьехадо-кх вайна ма хаьара тайпанаш. Дала бохург олу ас, Джалла Джалалуху. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس, хӀай нах, إنا خلقناكم من ذكر وأنثى, Адамах, Хьавех кхоьллина цхьана зудчух нах дара шу боху. Цул тӀаьхьа وجعلناكم شعوبا, шу тайпанаш дина ша боху. Тайпанаш хьанехера гора, милехера гора олуш дуй вай? И гарнаш дира, хӀунда дира шу аьлла бахахь, لتعارفوا, шуна вовшийн довзийтархьама дира. Адамера дуьйна цхьа а тайпа доцуш, мичара ву, хьенан ву, мила ву, мича гора ву хуур доцу дела довзийтира, لا لتفاخروا, аша вовшашца куралла ян, тайпанаш тхан тайпа тоьлий, шуьнаг тоьлий бохуш дуьнен чохь аша куралла ян, цунна ца кхайкхира ша боху, ца кхоьллина ша шу. ТӀаккха إن бакъ ду عند الله, Далла гергахь أتقاكم, сий дерг мила ву хьуна аьлча, Делах кхоьрург ву. Делах кхоьрург декъала волуш вехар ву, декъала волуш лийр ву, декъала волуш маьхьшарехь гӀаттор ву, декъала волуш терзан тӀехь тоьлла суртан тӀехь дагӀа ялсамчу гӀур ву. ТӀаккха тайпанаш цундела кхоьллира аьлла. Нашхахь 13 тайпа къаьстира вайн, тептара со ма-дийццара гена ду, ва дуьнен чохь, хӀокху сохьта, хӀокху дуьнен чохь лелаш волу нохчо цӀе йолуш волу, шен да а, нана а нохчо долуш долчу къомаха, оцу Шемара Сайд-Ӏаьлви Шема цунна тӀаьхьенах, уьш кхо кӀант ваьлла, аса схьаболабелла уьш, оцу гуьржийн дозанна Ӏийна схьабаьхкича, Нашхахь 13 тайпа къаьстина вайн. Нашхахь 13. ТӀаккха уьш оцу 13 кхаьчча ладогӀал шайна, وعاش уьш في بقعة ЧӀебарлахь. Оккара хьалха ЧӀебарлахь лаьттара, хьала ма Нашхара схьадоладелча адам ЧӀебарлахь лаьттара. ТӀаккха ثم جاء Таймасх бохург веара من عساكر إلى بقعة Чечен нохчийн юкъа кхин паччахь веара хӀокху метте схьа. Таймасхан цӀе йолуш. وأخرج الكفار, керстанах цо дӀа а баьхна, وبقيت البقعة, хӀара вайн мохк кхалеттана бусалба нахана баьсса бисира и керстанах цо буха а бина. فحينئذ оцу хенахь جاء التشيشان, и нохчий баьхкира, ليملك, хӀара мохк долахь бан баьхкира уьш. ТӀаккха وأخذ, мохк схьа а эцна, فأول من جاء منهم أهل, уггар хьалха баьхкинарш беной бу, шолгӀа тӀаккха эцу меттара Ӏаьндарой охьабаьхкира. ثم جاء цӀонтарой баьхкира, Ӏаьларой баьхкира, ялхой баьхкира, охьабогӀуш ладогӀарш. ТӀаккха зандакъой баьхкира, وكلهم جاءوا, уьш من ولاية Макажара хьовсал гайти, нахана вайгахь цхьа цамгарш ю Делан халкъах лелаш, массо а ярташкара адамаш ду вай, керла тӀевеана кхелхина стаг мичахьара веъча, тӀевеана стаг вара олуш ду кхин вай, дуй, тӀевеана стаг. ЧӀебарлан чӀебарло олуш, кхечун кхечо мелхах хилча, элаш хилча тӀевеана стаг ву олуш дара, и нах схьабийцинарш, уьш шаберриге Макажара охьабаьхкира. ТӀаккха баьхкира Макажара. وجاء билттой, белхатой баьхкира, устрадой, къоьлха баьхкира, содар, и содар меттехь ю. Гендаргой баьхкира, тӀаккха من قرية Хьаркъалара, هي иза من قرى ЧӀебарлахь ю. وجاء Эхашбатой баьхкира, من قرية, юьртара من أسفل, аса Ӏаьндара юххерчу эццара схьабаьхкира. Шоной баьхкира, من قرية Зилара. Эрсаной баьхкира, тӀаккха Гила бохуш меттера. Энганой баьхкира, ГӀордалой баьхкира, من قرية ХӀиндара. ЧӀебарлахь ю шуна и. ТӀаккха ЧӀебарлахь ю аьлла. وجاء дишной баьхкира, Дишнара. فإن гезалой خرج من цӀонтарой, гезалой цӀонтарой шина вешех баьлла. Битарой, ялхой, هم أخوين, ши ваша ву. Эццара схьабаьхкира уьш аьлла ду. ТӀаккха ладогӀал шайна. Вайн къаьстина долуш оцу тайпанашха. Вайн дай, ас шуьга ма вуьццара, Сайд-Ӏаьла Шемин кхо кӀант хилира, уьш охьабаьхкира, оцерах цхьанна кхо кӀант хилира, Абулхан, Шамхалхан, Хьамзатхан. Оцу веанчу кхаьнна цхьанна кхо кӀант хилира. И Шамхалхан вахара, ТӀаккха Шамхалхан вара, исмогича кӀант вара цу Татархан цӀе йолуш. Татархан кхо кӀант вара. И кхо кӀант хьалхарниг и Шамхалханна, Аврханна, Нохчо, Нохчо цӀе ю цуьнан. فذهب Шамхалхан вахара إلى ولاية Авари, лом цӀе ю Авари, لإقامة دين الإسلام хӀотто вахара и. И чисти аварцаш вайх бевлла бу. Дела дуьхьал шайна. ТӀаккха хӀара Аврхан вахара إلى ولاية ТаргӀул, لإقامة دين الإسلام хӀотто, гӀумкий вайх бевлла бу. ТӀаккха иштта схьабаьхкира, وأقاموا دين الإسلام хӀоттийра, وهم من أجداد гӀумкаш бу иш. وذهب Аврхан вахара لإذاعة دين الإسلام, шо ма вайна велира со. ТӀаккха وهم من أجداد авари бу иш, ثم جاء нохчой схьабаьхкира إلى ولاية, хӀокху махка схьабаьхкира, нохчой церах схьаболабелира аьлла ду. Хезирий шуна, кӀентий?